goen. Dir hutt och en Internetsite, wou der Lëtzebuerg Course gitt, zesumme mat ärem Jérôme, ären Neveu ass dat, do komme mer ganz geschwënn drop ze schwätzen. Virdrun e bësse Musek. Kennt der d'Pussycat Dolls? Ah jo, mir war jo. Oh jo, oh Mamm. Ah, déi kennt der? Ah, ech fannen dat schrecklech. Déi Texter, déi sinn esou fraefeindlech an esou blöd. Also, dat, dat misst verbuede sinn. Ah esou, kuck ech, wat hunn ech da soss nach hei? Plain White T's, hei, dat ass méi schéin. Dat ass One, Two, Three, Four heescht dat. Do ass näischt Fraefeindleches dran. Spéng mer léiwer argentinesch Tangoen, déi hunn ech vill léiwer. Ech kucke mol, ob ech en argentineschen Tango fannen. Plain White T's, One, Two, Three, Four. Fro un d'Madame Lulling. War jo nik esou schlëmm dat do elo, hein? Nee, nee, et ass zwar. War keen argentineschen Tango, ech ginn et jo zou. Nee, deen ass jo vill méi schéin. Jo. Na wa. Mee ech hunn dat elo nik hei, do muss ech dann no an d'Archive kucke goen, da läsche mer deen dann zesummen herno hors antenne, wa mer d'Fläsch dann hei eidel maachen. D'Fläsch Schampes fir den 80. Gebuertsdag ze feiere vum Astrid Lulling, rëm enker zréckgewielt an d'Europaparlament. Mir hunn et matkritt. E Premier, dee mol nach nik felicitéiert huet, huet gesot, e giff mengen, mir hat nach keng Zäit, jo. Ech war net doheem seit en Dënschden. Jo, mee du hutt och gesot, Dir giff vläicht mengen, verschiddener giffe soen, Dir wiert ze al. Mee ech wetten, ech soe lo mol esou e Premier oder Vizepremier oder eis eis Ministeren, déi hunn och nik all en iPhone, déi gi bestëmmt nik domadder eens. Dir awer. Ah, dat weess ech net. Voilà. Jo. Ass hire Problem. Voilà. Ech hat virdru schonn ugeschwat, Dir hutt mat Ärem Neveu, dem Jérôme, och schonn zanter enger hallwer Ewegkeet dee Site do gemaach, ne, wou ee kann Säit léieren. 2006. Ech war, ech war dat éischt, deen éischte Politiker an Europa, deen et gemaach huet. D'Madame Merkel ass awer 8 Deeg no mär komm. Ah, méchs alles no, Merkel. Jo. Si war sécher och preparéiert. Mir lauschteren mol enke kuerz doran. Hei ass ee vu mengen Liblingsextraiten vun deem Site. Am Ufank vun enger Bezéiung sinn d'Déiere ganz kleng. Du bass meng Maus oder meng Maischen, du bass mäin Hues oder mäin Hieschen, du bass mäin Déierchen, du bass meng Dauf, mäi Spatz. Zum Schluss vun enger Bezéiung sinn d'Déieren da ganz grouss. Du bass e Kallef oder du Kallef, du bass e Rëndvéi oder du Rëndvéi. Du bass eng domm Sau oder du domm Sau. Jo, also si huet och kee Blat vrun de Mond, ne? Mee du hutt Recht mat deem doten, ne? Jo, an dat ass am Fong déi Lektioun, déi de Jérôme, deen net iwwregens mäin Neveu ass, mee mäi klengen Neveu, ech si seng Grousstatta. Ah, mee well e sou grouss ass, hat ech gemengt, du, aus dem klengen Neveu giff mer dann e groussen Neveu maachen dofir. Jo, wann ech soe klengen Neveu, mengen se sinn all net 3 Joer, mee en ass awer leider scho vill méi al. An ech muss soen, Ech kréien iwwerall ze héieren, dat do wier dee Clip, deen am meeschte géing gekuckt ginn. An ech hunn eng Partie Frënn, déi hu kleng Kanner. An déi lauschteren ëmmer erëm deen do, well dat hinnen esou gutt gefält. Dat kann ech gleewen. Mir héieren eis ganz geschwënn zréck. Virdrun d'Titelen vun der Aktualitéit an nach virdrun eng kleng Paus.